ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔ ꯍꯣꯝ ꯅꯤꯇ꯭ꯌꯥꯅꯟꯗ ꯔꯥꯏꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ MLATA Santina Moirangi Hanagi Ayaneda Sangat Sakalamba Singh Haktingana yengsinkre Thadarakiba Senfamga Tabaka Janaramdaba Tengnabada Bendaba Fundokre Sivasana Manipur Pradesh na Union Home Minister da Maitei Mitei bu SD Lisa Chalhanbiu haiba yauna tongan ba demand mari yauba cherol ama bisinkre Laingak na Manipur gi poni kanna bahot na ringai jerakta Imphal East ki Paurabi ki pat lakonda leiba Ram Krishna Brickfield gi maningda sagol ama siduna leiramba thingnare Amadi Ziribam Police amadi Special Mobile Patrol Unit ki apunba kanggu amana miyoi manga lupa lakh marfutara humdoi henbagi supari maruga konana laingak pupitagi fakat kre Kurumzari PONYTV na pizaba prime time Manipuri pam yeng tabiri basingbo Jennifer Sharma taram nokjari Hauzik pau sanduk na pizari Union Minister of State for Home Nityananda Raina ngasi Thobal District da paikhatliba tongan ba Central Scheme sing yengsinkre Hiramasaga mari lenyana Deputy Commissioner Thobal A Subhas SP Thobal Jogesandra Hobizam ADM amadi tongan ba district level officers singa loinyana ngasi Deputy Commissioner Thobal gi conference hall da mifam amasu pangthokhi Mifam aduda department singna paikhatliba center na sponsor toba thabak thoram singi matangda khananaina ki amadi tongan ba department singi DLO singna Union Minister da paikhatliba center na sponsor toba scheme singi matangda marik chumna khangan ki Minister na DLO singda field da hakthengna na chatuna scheme sing adu hena mapung fana pangthok hanaba yengsinna ba pautak pikhi Loinana kumjali sing ani kunmari fawbada yumthong khudingda thaknanaba afaba ising marang kaina fanganabagi pandamda paikhatliba Jal Jiban Mission asi district asida su paikhatlambagi damak minister na harauba phungdokhe Minister na Nasa Mukh Bharat Abhiyan gi manung channa mari leinaba official singna hospital amadi rehab center singda counseling amadi treatment ningthina piri bara haibadu yengsinaba amadi mission Amrit Sarovar gi sargama oina masiga mari leinaba official singda miyam gi pukning chingsinaba iram turel sing adu hena fazahanaba khanghanki Loinana beneficiaries singna phangpham thokpa kanaba sing adu makhoida hakthengna fangnanaba lainga ki official singna anoba thabak thoram sing paikhatnaba su appeal tawkhe Moirang Assembly Constituency ki MLATA Santina ngasi Moirang gi hanagi ayene da samgat sakat lambasing hakthengna chatuna yengsinkre Yengsin Kongchut aduda Tourism ki Director W.E. Bohal amadi MDS ki Chief Engineer S. Rup Kumar Su Sarukyake Kongchut aduda Sarukyake ba Tourism ki Director W.E. Bohal na hai Kumja lising anitara da mega project ayene compound haina maming tholaga laki bathabak amane project asaki damak apunba senfam lupa lakh tara nithoi lising kuntrol nipal ne semgat sagat kaudaruba mayam gi manungda underground parking cafeteria amadi kitchen kam dining hall natana ataidi saramba thengnade adubu thabak su khibagini haiduna apunba senfam dagi lupa lakh taruk lising tara mapal di lokthokre haina su phungdokhe Tungda MLA na tawramliba thabaka thadarakiba senfamga chanaramdaba ubada pendaba phongdokladuna MLA na hai lairamliba phibam ase Chief Minister da paudamlaga kari tawba yagadage natraga Moirang esigi miyamda khanganduna kari tawsigi habadu khanarakani haikhe Loinana laibak chawkhat thaurangi chawraba senfam kaya niyom chumna thabakta sizinnaramdaba ase yamna laibak thibani hainasu pendaba phongdokhe Dia cepat biru level sini sana. Hana palam ni besar kasina. Aku ini sendiri dah thada biru pesa se. Masih ka moida je je aku ini piri bapa sih ka. Sana dia se. Adu ni aku kanjai aku itu usaha dah. Adu ni sigum bapa sama sih dah. Development ni sih dah kita pesa macam se. Ada yang pada mangal dah dah aku ini sigum bapa Moroccan officer sih hai kita. Owner sih agency sih hai kita. Baku dah. Lepas sih mang le betul lebih macam se. Hujung leba koi si minister da detail se khangal la matungda ai koi moi me kai to ya ba ke on praga koi moirang ke ni paja apun ka apun me meeting ma to raga hayo mi be si da yo paisa hada yo paisa le mi film se moirang ke ni paja apun ma khangal laga ma dai koi so woi bol be na ma to gadra hai do ai athu bi ma tamda MLA ai koi basu ye pan
Siva Sena Manipur Pradesh na Delhi da chatuna India ke Home Minister da Maitai Mitai bu Settle Tribe list da chalhanbiu haiba yauna tongan ba demand mari yauba zerol ama isinkre haina Siva Sena ke President Dr. M Tombi na phungdokre wafum ase ngasi babu parada leiba Siva Sena ke office ta anoba chei lapaga iroina na paumi kharada angamba khutol tawraduna phungdokhibani thorom aduga mari lenyana Siva Sena da nauna changlapa mioi ani busu taram na okay Union Home Minister da pisin kiba zerol aduda tongjai mari lambi asi 4 lane da upgrade tawbiu international border fencing tawgadabani Manipur da ching amadi tamda khundari ba myoi singa lamgi chayet naba laktringai maram chaba lane lo sembiu haiba wafam yauke mahakna makha taraduna hai Jingmi ichil inaw singna tampakta lam laiduna laibadi ayaba bidri adubul tampakta laiba mioi singna jingda chatuna lam laibagi ayabadi laitri masina maram oiraga aikoi masalgi marakta chayet naba amaga nungsinadana bagi achoba maram ama oirakpa yai hainasu phungdokhi Honorable Chief Minister of Pami but target say Taiwan Nabarum the Numit Kunagi drugs if high other drugs king pin Namatanga si Hokimanung the capital punishment people of home like te Tungi Mirol Castian Tagado Angang Bova WY tablet Charem Ado Akweki Manipur si trafficking zone on top of Sikanano Tongan community Karana Bazar की अकोई विशेषता करोड़ की गोडाउन अदुगी युखुयों दुदी थिंग दबा गवर्नमेंट लीगलाइज तो दुदी थिंग मचे किसी कितने थाइडोक बिरगा कोई ड्रग लम दो उनसे लसे ड्रग से प्योरली जीरो टॉलरेट फैक्टर मुथट पे याना ना बहुना सीन अकोई मणिपुर दर रेब संस्थान पुनः मक प्रेस मीडिया याउना पॉलिटिकल पार्टी की खेना बथमदना अकोई ड्रग से मुथट लहु द्रबदी लाकदर में सही खरसिदा तुंगी खोंगुल मुटपकी चांसेस यामना वांगे Laingakna Manipur gi poni kannaba amadi ngak senduna thamnaba akan ba khongthang laukhat ngai jirakta ngasi Imphal East District ki Khundrakpam A sigi manung chena leiba Paurabi gi Patlakonda leiba Ram Krishna Brickfield gi maningda sagol ama siguna leiram lei ngasi ayuk khunja singna thengnarapatagi Paurabi Development Committee gi President K Kalachana Lujingba kangu amana chatuna yengsin ke Hiram asigamari lenyana ke Kalachana haikibada Mafum aduda hui kaya marum ama asiba sagol gi manakta leiramba thengnaki masina maram oiraga khulgi akoibada leiriba wairi paurabina chingbada huina yumda sa asiba asi chelaktuna laina tena sandorakadra habagi mi paiba lei haina phungdokhi PDC के मेंबर्स ओरिबा मोदू एंड सना हनबी मेमोरियल ट्रस्ट पौराबी के सेक्रेटरी वाहेंगबम जनमेन जोइना मणिपुर लेंगाना मणिपुर की पोनी बु कन्नबा अमदी योखतनबा कन्न होनरिबनी माइहौ रोलगी मुतपा नाइदना लैरकलिबा पोनी हाइना खंगनरिबा सगोल मचा असि कननबा मणिपुर लेंगाना अचोबा खोंथांग अमा होनरिबा अमदी मपुना सगोल लोइबा योकपा ngamdragadi लेंगाना योकनबगी थौसिल अमसु लेना सगोल सिंग असि मपु पांदबगुम लंबी लमजावदा थादोक्तुना थंबा अमसुंग Tina mapusing na yengsin bidapagi mami chawna tari. Loinina paurabigi lokol da sagol asiba oina fangliba asana mayek laraba kudam ama oiri haina phungdokhe. Veterinary Department ki lairiba official singna sagol asi karigumba laina ama laibadagi siribara haibadu yengsin binaba amade sagol loiriba singna sagol sing asi lambida thadok bidinaba haijakhibaga loinina aikoi pumnamakna poni asi yokhatminasi hainasu appeal tawrakhi. Pibam sokna paurabi koi Ram Krishna Mission Brickfield gi maning khang basarukta sagol si amna yang haidaba pibam da sumaina leiram da basi daida koi gi Kunja Singh maru oina PDC gi president na let toba koi kai kham nazari ba president ke kalasana let toba koi gi team sida su amna thomoi sokpa dumba nungai taba phaujai asiga mari leina na koina mayam punna ma koina haijaning basa hojik leiriba koi gi maru oina veterinary department gi koi leibiriba official sing na su masi karamba makhal gi samna normal li adum sibra natragana laina tina nabadagi sibra habisisu yengsin biu haidana haijari aduga sagon mapu sing nasu yariba makai adom dongi sagon sing na se thadok pidana ba ningthina ekoi punamakna poni se kanminasi yokminasi haba wafam sima aroiba oina amjari ngasi nongyai matung pung aniram tarpa aduwaida Ziribam Police Station amadi Special Mobile Patrol Unit ki apun bakangu amana Tata truck anida purakpa lupa lak marfutara humdoi lising humpurom ki mamal oigetaba supari maruga konana miui manga lengang pokpidagi fare hairi Police tagi fangba paugi matung inna ngarang numidang pung tararom tarakpa matamda kuntra mapal suba Assam Rifles na pirakpa akaknaba pau amagi matung inna Ziribam Police Station amadi Special Mobile Patrol Unit ki apun bakangu aduna Imphal Ziri lambi ki lengang pokpida azat awok sing check tobagi thabak sathake
Maduda Imphal lomdagi lakpa tata truck ani khamduna check tawbada yamlaba supari maru sing asi puramba thengnaki amadi potlam sing aduki mari leinaba che chang sing puthokpa ngamdabagdagi fabani hairi Faraba miyoi sing adudi Rajasthandagi Khuset Khan Chaini Futaret Apokpa Chahat Khan Assamgi Kalen Tarapurdagi Azim Uddin Barbaya Chai Kunipal Apokpa Anam Uddin Barbuya Assamgi Kalen Barsitali Anwar Hussain Chai Kunmanga Apokpa Abdel Kalam Rengpang Village dagi Dijamdai Panmai Chai Kuntaruk Apokpa Mesui Panmai Amasung Assamgi Dut Patil dagi Saidal Hussain Talukdar Chai Kuntra Mathoi Apokpa Ali Ahmad Talukdar Kawi Fagalaba Polam Sing Adubu Puramba Tata Truck Ani Aduki registration number na R214GS7920 Amasung AS01MC6389 Hairi Truck ani aslagi supari maru yauba bag punna chamri yangkai fagat pangamki amade farba miyoi sing aduda achamba wahang pahong sathapada potlam sing adu Kakching district ke manung chana laiba sugunu dagi purakpani amade Assam gi Silchar amasung Kasar tamna puki kadabani haiba khangbangam-ki amade Customs duty fee thidana angi wangmada yamlaba supari maru sing asi puna ba hotnarambani hainasu phongdukhi India lenga ki Ministry of Health and Social Welfare na RIMS Hospital bu numit kuni rob mapupan da ba hospital amakum na thamliba ase yamna laibak thibani amade thawong ase angapa fawi haina desam na phongdorakle ngasi desam gi officer pangtokhiba pawgi mifam amada desam gi General Secretary Somorjit Luwang na hai RIMS asi state asigi amade North East region gi tongan ba anaba kaya layang fam amade medical institution ama oiribane Hawkiba chahi ahum asada RIMS asi India ki Medical College Chamngani fugi manungda NIRF ranking da North East region ki oina top 50 da chaliba Medical College ama oiribane State asi per capita income da nemba state ama oibana tongan ba ana layang da thengnari ba khudong cha da ba kaya asi Medical College asina achauba mafam ama piduna miyam gi awaba kaya ko khalibane Asigumba Medical College asibu mapu pandana numit kunirom thamba asina Medical College asigi maraibak asi khudong thiningai ohelle Hanagi Lairamba regular director na tenure loiduna chatkraba matungda director gi post asigi matangda lairiba wathok asina Medical College asigi administration da oirakli ba phibam asi state asigi oina achoba khudong thiba amani haina desam lawi Maram aduna Ministry of Health and Family Welfare Government of India na December kuni thoida pangtokhiba regular director lopagi DPC adu athubada haidoktuna regular director lehenbio regular director asi laitriba fawbadi Medical College asigi bylaws ki matung inna in charge director ama happa amadi state lainga asinasu Ministry of Health and Family Welfare Government of India da taksin bio hainasu lainga ki pukning chingsilakli Indian policy ki board of governor ki vice president huiba और चीफ मिनिस्टर ना कोई तुमने येंगल लेगमान कोई थो अमा तो बसे मसी कोई असुकी मति कनोमोंग द यानिंग दे मरमसिना अथुवा मदम द मिनिस्ट्री की माइकेल अकन बा कोई प्रेशर पीबी रगा रेगुलर डायरेक्टर अमा लेखबा अदुगा लेजिबो की मनुंग द इंडियन पॉलिसी की बायो की मतुंगिना इंसर्ट डायरेक्टर अमा हापियु अदुगा कांगकोंग साइरिबा कोई मीडियम पॉलिसी की एडमिनिस्ट्रेशन लाइंग बगी अदुगा खुदिंग मक्ता नॉर्मल सिचुएशन अमा पोरक्तनी स्टेट असिगी अदुगा नॉर्मल सिटीजन असिगी कोई मरु ओइबा सिगुम्बा मीडियम पॉलिसी से कन्व्यू Pogi manak thakna atin babe amalongminasi Admission open. 1-year diploma in computer application, DCA, PGDCA, CCC at Nirma Computer Academy, All Lambulan near GP Women College and Nailit Center, Kwakaital Bazaar, Imphal. Course certified by Nailit. Free soft skill spoken English class and scholarship facilities are also available. For more details, please contact us 8787-583445 or 700-505-6748. Break metung taram nokjari makata ba pau pizari Chahi taret kunta khibagi thaudo adu amuk hana thoktana ba aikhoi masel ama toinyo punsin ba tangai fade haibasi kauroi dabani haina Manipuri Sahitya Parishad Assam Hozai District Committee gi President T Mani Hana phungdokre
Wafam ase ngasi Assam ki Hozagi Govindapur da pangthokpa chahi tere khuntakpa ningsing thorong gamari lenina phungdokhibani. United Literary, Educational, Social and Cultural Organization Manipur na Thambal Rising Club and Library Govindapur ga kutsamnana sinduna pangthokpa thorom aduda chahi tere khuntakpa ningsing thorom gi reception committee gi president L Shyam Kishore, UCM gi VP YK Dhiren, Amkil gi president L Nganbi, Hozai JP gi chairperson Ais Roma Bala, Manipur State Sumang Lila Council gi lifetime secretary S.S. Hemanta, Amiki president K.S. Thoiba, Film Forum Manipur gi chairman L Surjakanta, Manipur Film and Television Technical Institute Imphal gi director Birendra Salam, MDC member T.S. Irabod, ICHEMA gi editor Dr. P.S. Biramani, DTK Imphal gi program executive T.S. Brazabiju, Manipuri People's Front Assam gi secretary general L Ingangamba, senior actor L Joy Bijya, M Sugi secretary general T.S. Bikram Z, all Assam Manipuri Students Union gi president N.J. Sanahal, Apun Bamaira Pabi Lup Brahmaputra Belly Assam gi president L Boyjanti Yauna, Miyoi Kayana Sarugya Thorom gi sargoma oina laikhidraba Maharaj Gambir Singh amadi Hera Chandra gi mafamda haikat laikat tamduna ikai khomnaba utke. Chahi asigi oina athoba Hera Chandra da kuningthau khonga award na saknai raba saisapa Sori Senjamda PK. Manau ibungo Jingthang Leng Pamhaiba Narasing Khonga Award na Golaga District ki Bijapur da leiba Fundrei Mayum Saidu Rahman Chaudhuri da PK aduga Iningthau Jinglen Nongdren Khomba Gambir Singh Khonga Award na Kala Khunda leiba Konjengbam Kunjamani da piduna ikai khomnaba utke. Thorom aduda saruk yakiba Manipuri Sahitya Parisad Assam Hozai District Committee ki president T Maniharna Hai ngasigi thorom asi maru oina chahi teret khuntakpa matamda awaba miyot minai kaya thengnakiba aikhoigi ningthau Gambir Singh Narasingbu aikoina ikai khumnaba utpa amadi leimana katuna ningsingbane. Maru oina Manipur gi mapanda khundariba Manipuri Singh asi wakal paring amada amato oina punsinba mathau tai machoi bagi wakal thadokpa tai. Iningthau Gambir Singh Narasingna laukiba thodang adu aikoi khudingmakna kafum thokte. Maram aduna Brahmaputra Belly gi akoibada lairiba Manipuri Singh ngasidi mikap thoklasi. Ngasi pangthokliba thorom asigi nungi oiba wafam Singh aikoi khudingmakna mamutana khangminasi haike. Chahi teret kontak pagumna akoy hojai asida kontak loi haibagi kari ai achep thajaba leiba akoy hojai da karigumba achauba thoram mama machana pi thajaba luhongba thokpada sel mayama chading taw mifam masida lengsin bilba khwai kibikna masigi wahan thoksi khangbirabra. DM University ki manungda lairiba college amatada kana gumba mahairoi lup amatana college ki union da mangjangnana pau hairamdana makhal amatagi khongjang sangsin bikanu haina LMS Law College ki General Secretary Longjam Samsana appeal tawrakle. DM University ki makhada laiba LMS Law College, GP Women's College, DM College of Science, DM College of Arts, DM College of Commerce, College manga ki Students Union singna saruk yaduna coordinating body of the DMU Constituent College Students Union haina mingthon ba apunba body ama semkre. Maduga mari lenyana ngasi DMC of Arts ki campus da pangthokiba press amada Samsana hakibada ngasi semliba apunba body asina college singi award apa amadi pamdaba khudingmak authority da khangan gani mahairoi singna hojik thengnariba khudongcha daba kayagi matang dasu punna khongjang changsinmina gani. Manipur ge khwaidigi wangba thakta lairiba college manga asida hiram khudingmakta award apa kayana thalle masimak lengak amadi authority na college sing asibu thoksabi dret takpani masina maram oiraga college manga gi mahairoi sing amato onya lepminaduna matam gi award pa khudingmak thengnaminyaragani haina phungdokhibaga loyana tongan ba mahairoi lup kayana mahairoi sing interest ta thabak tawrpa asi nongaiba poe adum onyamak college ki lairiba students union singsu mahairoi sing gi damaktani maram aduna college ki students union da mangjangnana pau pibiramu haina bahakna appeal tawkhe. Manipur University da laiba student union sing laina topa tawamba mahairoi lup singna jangan ba khongjang sing khudima koi kai khome loina adumakku da laiba Constituent College manga gi student union sing da private information amtang di bihan bagya pamba lejai atung ta ba thabak thoram sing da tonga lup singna mahairoi sing da makta janjulakpa Manipur University da makta janjulakpa khongjang khudima da aikoi haktheng da yaujagani loina madu ba koi support tawu ato pa tongamba mahairoi lup singna private information
ꯁꯝ ꯄꯤꯕꯤꯗꯅ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯪꯍꯟꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟꯗꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯗ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯗꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯃꯤडियाꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯄꯥꯎꯖꯦꯟꯖꯔꯤ ngasi nauna sem kiba loop asigi convener oina LMS Law College ki General Secretary Samson Longjam co convener da GP Women's College ki General Secretary Thongam Luching B Treasurer na DMC Arts ki General Secretary L Tomba Assistant Treasurer na DMC Commerce ki General Secretary NG Iris Media Coordinator na DMC Science ki General Secretary L Tina Assistant Media Coordinator na DMC Arts ki Girls Command Room ki Secretary Naurem Breni Auditor na L Malem Ngan ba Lanchen ba Danabir L Tompok amadi L Chawba buna mathang sina khanke Yanglem Priyo Brata Misi gi matangda miyam gi oba mifum ama ngasi lamboi khongnang khongda leiba Imoinu Sanglenda pangthokre mifum aduda Haisnam James Jahi Kuntra Mathoi apokpa Haisnam Kumar amasung mahaki loina bi Haisnam Ombi Sandiarani Jahi Kuntra Humdoi masana maral ga jakhibagi matung inna hairiba matai manau ani ase matam chupagi oina laikai aduda lehendana ba amasung mihat pada January ba mioi ase kanagumba amatana changjafam pidana ba warep sulauke Laibak tiba thodok aduda laikhidraba Nacha Ward number 2 dage Yanglem Priyo Bata Chahi Nifu Nipal apopa Yanglem Keso ki damak awabasu fungdokhe Amphabu kanaba amadi sanaroi singi ngakpigani Amphabu kanaba amadi sanaroi singi damak amphagi hauzik oiriba aranba tauba President amadi General Secretary Desamna boycott tawre amadi moral ground da pham thada u haina Desamna thadorpa serol amana fungdorakle Haukiba January tareta hauzik amfagi thokliba wathok asiga mari lenina Desamna sanaroi singbu lalonput ohenbe yaroi masigi damak amfana sengdok pira u haiba matamda sanaroi lalonput ohelle senja thumja tawe haibege khudam pira u pham thadoke khudam piba ngamdrabade Desamgi thomi pham thadok piu haina pakhom pirakpa asimak huran ba makokta napi pakpagi thokdo amane hauzik oiriba amphagi President amadi General Secretary na luchingba executive asidagi wathok asiga mari lenina member singna mathang resign toba haunarakliba amadi lenga ki makai dagisu amphagi aranba sing asna maram oiraga cooperation pireroi harakhiba asimakna su amphagi President amadi General Secretary ki aranba tawre haibagi chap chaba khudamne Desamna amphabu kalhaunaba sanaroi singi interest lakhaliba khongthang ase punna sagat piu club sing amadi sanaroi singna su punna lepminaduna amphabu tungi mirol gi dama kalhaurasi hairi Mayon Green Tech Private Limited ki unit ama oiriba Radiant E right na Radiant Group ki makhada ngasi Komaki Flora amasung Komaki LY haina mingthonba e-scooter ani launch tokre sangai prawda laiba Radiant E right ki showroom da pangthokiba launch tobagi thoram aduda Radiant Group ki chairman amasung managing director oiriba Nepram Romeo na fungdokhibada ngasi launch tawriba e-scooter ani ase Komaki Electric Division na sabani loinana One Household One e-scooter haiba campaign makhada launch tobani campaign asigi maru oiba pandamdi apikpa state amada miyamna makhoi gi nungtigi tawda yadabra chattaba yadraba thabaksing adu chatpada sel yamna tingdana ba amadi matam kuina sangna chatpa maintenance wadnabagi pandamda scooter ani asi launch tobani hairi Mayon Green Tech Private Limited ki brand amo riba Radiant E right khoye gari ani launch tawjabani gari se khoi amana Flora amana NY ko Radiant Group ki khoi gi one household one e scooter sigi campaign ji makha torpani aduna Manipur gi lairiba praja singna khoi gi electric ki gari sing se jumthong khuding gi amam sinaragadi Manipura thoiba khoi gi pollution gi oiba mayam si kitang resu kanna ba haiduna electric ki oiba train si da khoi lakna ba haiduna Radiant Group na khoi gi mamang dagi masi kona jarak campaign ni masi support tawbiu amasung mayam susina biu haibuduri Sivasana Youth Wing ki President Thinguzam Premjit yauna Sivasana gi myo yangkhai BJYM da yaukre Nijerba chuthekta laiba Thambal Sanglenda BJYM ki President Manohar Mayum Bari Sharma yauna makhoi bu oppagi thoram ama pangthokre Lenga ki school ama oiriba Thobal achoba pakhang khong leirakta laiba Kangas Senbi Upper Primary School ki anirak suba annual cultural amadi literary meet cum parents teachers meet ngasi school asagi complex da pangthokre
Thoram aduda ZEO Thobal Arambam Anil Kumar, School Asaki Headmaster Huidrom Subhas Sandra, ZEO John 3 Thobal gi DI Ningombam Rajen, School Asaki SMC Convener Waikom Ningthem Jar Omadi, Tarataruk Suba Assam Rifles Thobal Post ki Company Commander Major Assam Rahulna Atobe Mitung Sing Onya Sarugya K. Mahirui Singi Thoidok Hentokpa Haitoi Sing Toiba Kaya Utkiba Amadi, Toidok Hendok Laba Mahirui Singda, Mana Matum Sing Yentokiba Thoram Adula, Atoiba Mitungi Warol Pireduna, ZEO Thobal Anil Kumana High. Education Department ki oinasu new education policy gi niyom sing inba ngamna ba amasung pikliba mahirui singbu takpi tambiri ba oja singbu training pibigi thabak kana chathari school management committee amadi guardian singi makai dagisu mateng pibituna mai pakhanna ba khonasi loinina afaba mahirui sing makhong sengna semsi hainasu appeal tawkhe sei ohum surakpa daina mana sei taruk surakpa sigi matam sida angang sing sida basic numeral haiter and language loan aikoina angka gi oiba mangonda numeracy gi sigu sing sigi hojik si yamna kanna akoi oja sing ji training piri hayeng hangchit maksu du mayam chanawa yauri mase hawpadi first system masima new education policy gi sima akoi global gi united nations ki oiba globalization of education gi lakpa aduguba web fighter madigi yaurak paduna maram oiraka da koi india gi context as well new education policy si kujar pane aduna masima ki importance akoi gi aina kangasen bi akoi gi upper primary school sida yamna mapung phana sanction basima ai pamjai Hauraibi Northern Star Club na Hauraibi Apunba FC ga khutsam naraga Imphal West District manung chenba Hauraibi Kangjai bungda pangthokliba Marirak Suba Sandra Nadi Trophy lising ani kun humdoi state level 9 men A side football tournament ki ngasi sanakiba group digi match ta KALYC Karamna HRDO Samurobu Taruk Sinoda Maithiba P Cray Hokiba January 3 Nepal Foba West Bengal gi Siliguri da pangthokiba Nepal Suba ISKF National Karate Championship da Manipur team da saruk yakiba ningthongnai khungang dagi karateka ahumna sanagi medal lorokrai sanagi medal lorokraba karateka ahum adude MK Suhelna Kata amadi Kumite event sanagi medal ani MD Farhasna kumite da sanagi medal ama aduga KS Mukimna Kata amadi kumite da sanagi medal ani lobangam ke Hariba karateka ahum asana mai paklakpa amadi khungang asagi mai purakpaga loinana Manipur team na team champion orakpada achoba fida amakan khiba karateka ahum asibu harauba taram opaga loinana thagatpa phungdurakle Championship asi International Senior U Karate da Karate Do Federation ISKF India gi makhada pangthokibane All Ziribam Sports Association AJS in Sindhna Ziribam Higher Secondary School gi sanabungda tha asgi mapaldagi hauduna chatharakliba Thokchom Radhamani First Division Football League Tournament lisangani kun hundoigi ngasi sanakiba match da JYC na KSC bu Panjul ahum anida maitiba P Cray ngasi match aduda JYC ki jersey number 17 Lalom Kungna Panjul ani chanki adi KSC ki makadigi KSC ki jersey number 5 Sanatoi Mangai Lian amadi jersey number 19 Haumin Lunna Panjul amamam chanki Half mamang fawbada team animak Panjul ani chanaduna draw oike half matungda JYC ki jersey number 12 Lomsang Juina Melski humpumapal suba minita Panjul amat chanduna JYC na mangjil thaki lunyana match ki apiba matam gi manungda JYC na Panjul ahum chanduna KSC bu Panjul ahum anida maithiba PK ngasigi match aduda Aziz Haidar High Boy KS Nila Kamal Singh amadi lesson na mathang sina center referee assistant referee amasung fourth referee oike tournament asigi makhataba match ta hayang PFC amadi ECL club anina sanagani haire loisilakpada maro ebe paw amukhanat pizari Union Minister of State for Home Nityananda Raina Thobal District Pakhaliba Central Scheme Sing Yangsen Cray MLATA Santina Moirangi Hanagi Ayani da Samgat Sakalam Basing Hakina Yangsen Cray, Tadarakiba sent from Gatabakatana Ram the Batangabada Pen the Bafungdo Cray. Sivasana Manipur Pradesh na Union Home Minister da Maitei Miteibu S. Lisa Cholhanbiu Haba Yauna, Tongan ba demand Mari Yaba Serol Amapisin Cray.
Laingak na Manipur gi poni kanna bahot na ringai jerakta Imphal East ki Paurabi ki pat laukon da leiba Ram Krishna Brickfield gi maningda sagol ama seiduna leiramba thengnare. Amadi Ziribam Police amadi Special Mobile Patrol Unit ki apun bakanggu amana mioi manga lupa lak marfutara hundoi hen bagi supari marugo konana laingang popi deki fagat kre. PONYTV na pizza ba prime time Manipuri pau yang tabri besingbu amukana krom zari. Admission open. 1-year diploma in computer application DCA, PGDCA, CCC at Nirma Computer Academy, All Lambulan near GP Women College and Nailit Center, Kwakaital Bazaar, Imphal. Course certified by Nailit. Free soft skill spoken English class and scholarship facilities are also available. For more details, please contact us 8787 583445 or 700 505 6748.